Morning. My name is Anaya. I study in class grade 2. My topic name is the living things and non-living things. Living things can breathe. Living things can eat. Living things can grow. Non-living things cannot eat. Non-living things cannot grow. Non-living things cannot breathe. Everyone, welcome to the Progress Public High School, Mithi. It's me, Abha, she's Charvi and she's Laksha presenting our project. We are excited to share insights on smart transport and communication. This project demonstrates how modern technology can transform our travel and connectivity. So first we are going to start from one of the core transportation concept, a small railway signal system. This system aims to manage train movement more effectively, enhancing safety on the track. There we have a solar powered car charging system. This system demonstrates renewable energy in action. When sunlight hits the panel, a light illuminates, indicating that a car can be charged using clean energy. Thereby, complementing the charging system, our project features solar street lights. These lights utilize solar power for illumination, showcasing a sustainable approach to urban lighting infrastructure. Thank you. Khatam. Hello, Assalamu alaikum, Namaste everyone. So, me Sulochana, daughter of Jamadas, Bypass Mali. آئون هتي تقريبن پروگريس هاء اسڪول جي ٽيچر آهيان، سائنس ٽيچر آهيان. ۽ آرٽ جي ٽيچر ڪونه آهيان، بٽ مون بي ايڊ آنرس ڪئي هئي. هن حساب سان مون وٽ اسڪلس هئا آرٽ جا ۽ اهو اسٽوڊنٽس آهن فورٿ ڪلاس کان کڻي ميٽرڪ ڪلاس جا، جنهن کي مون هڪڙي مهيني جي اندر آرٽ جو ورڪ سيکاريو آهي. اهو بلڪل بگنرس هئا. مون وٽ جيئن نرسري ڪلاس جا ٻار ايندا آهن، پينسل جنهن کي ڪونه جهلڻ ايندي هئي، هاڻي پينسل کان وٺي هنن هر قسم جو آرٽ کي ٽرائي ڪيو آهي، جيئن مٽي سان آرٽ آهي، فائن آرٽ آهي، پينٽنگ آهي، ڪرافٽ آهي، اسڪيچنگ آهي. هر هڪڙي شيءِ ۾ هنن پنهنجو 100% ڏنو آهي ۽ اهو اڄ تقريبن ميلو سجايو آهي. Thank you. Hello, good morning. Myself Memna. These are my partners Neha and Anchal. So our presentation topic is Bohr's atom model. Bohr atom model, proposed by Niels Bohr in 1913, explains the structure of atom by stating that electrons revolve around the nucleus in fixed circular path called energy levels or shells. So while the model was originally developed for the hydrogen atom, it can also be used in a simplified way to describe other atoms such as carbon. Carbon is an important element with atom number 6. It means carbon has 6 protons in its nucleus and 6 electrons surrounding the nucleus. In a neutral carbon atom, the number of proton and electron are equal. According to Bohr atom model, these electrons are arranged in a specific energy level around the nucleus. In this Bohr model, the first energy level n is equals to 1, called K shell, can hold maximum up to 2 electrons, and second shell n is equals to 2, called L shell, can hold maximum up to 8 electrons. They are distributed as follow: 2 electrons in first shell and 4 electrons in second shell. Thank you. यहाँ पे अपनी क्रिएटिविटी दिखाने आई है अपनी आर्ट एग्जीबिशन में। तो यहाँ पे जैसे कि आपको पता है कि ना आर्ट में हम अपनी है ना फीलिंग्स को रियल लाइफ में लेकर आते हैं। जैसे हमने यहाँ पे कोई फेमस कॉमेडियन की बनाई है और कुछ फेमस सिंगर्स की बनाई है, जैसे यहाँ पे है और कुछ यहाँ पे बनाई है। उनके साथ ना उनके बहुत ही फेमस कोट भी लिखे हैं, जो कि बहुत थोड़े से सैड। बाकी हमने अपनी फीलिंग्स दिखाने के लिए कुछ और भी कैनवास पे हमने पोस्टर पेंट किए हैं, जैसे कि यहाँ पे, और यहाँ पे कुछ रिलीजियस भी बनाया हुआ है और अपने कल्चर को शो करने के लिए भी बनाया हुआ है। हमने साइड में मंडला आर्ट भी बनाई है। फातिमा एंड अॼु असां हिते आर्ट ॾेखारियूं पिया, जंहिंमें असां फीलिंग्स, इमोशंस, आइडियाज़ एक्सप्रेस कया हुआ आहिनि। एंड असां हीअ ॾिसो, हीअ असां सैंड बि हिन में यूज़ कई आहे, हिन में असां शेल्स बि यूज़ कया हुआ आहिनि। एंड असां हिन में अॼु हिन में असांखे मौक़ो मिलियो आहे असांखे असांजे टैलेंट ॾेखारण जो, स्किल्स ॾेखारण जो। त अॼु असां हिते सभु कुझु कयूं पिया एंड असां हिन में एक्रेलिक कलर्स बि यूज़ कया हुआ आहिनि एंड हिन में असां शेल्स बि यूज़ कया हुआ आहिनि। ऐं असां मिस सलोचना बि असांजी जाम गाइड कई हुई, जाम हेल्प कई हुई हिन में। सो असांखे अॼु welcome, thank you. Hello, अस्सलाम वालेकुम। मुंहिंजो नालो मनीष कुमार आहे। आउं the progress public high school Mithi जो हिते स्टाफ में टीचर आहियां। बेसिकली अॼु असांजो जेको हिते साइंस एग्जीबिशन रखियो वियो आहे, हर साल जीअं असां हिते रखंदा आहियूं, जंहिंमें मुख़्तलिफ़ स्कूलनि जा तव्हां ॿार ॾिसी सघो था। जेको असां जेके प्रोजेक्ट्स, असांजे ॿारनि जी महिनत आहे जेका ठाहिया आहिनि, उन्हनि में असां मुख़्तलिफ़ स्कूलनि जा ॿारड़ा आया आहिनि हिते, कुझु क्वेश्चनिंग कनि पिया, सवाल कनि पिया। بيسيڪلي ٺاهڻ جو مقصد سائنس فيئر ڪرائڻ جو مقصد اهو آهي ته ٻارڙا جيڪي بڪس ۾ پڙهندا آهن جيڪي به شيون پڙهندا آهن سائنس سان رليٽيڊ انهن شين کي ايڪسپلور ڪرڻ انهن کي بلڪل پريڪٽيڪل ڪري ڏيکارڻ پنهنجي ماڊل پنهنجي ايڪسپريمينٽس جي ذريعي انهن کي ٺاهي ڏيکارڻ جيڪو اسان پورو اسان جيڪو ڏسي سگهو ٿا تان پوري هن پنڊال ۾ پوري هال ۾ مختلف اسڪولون هتي گڏ ٿيون آهن مختلف اسڪولون هتي آيون آهن. جن کي اسان وزٽ ڪيو اسان جي ٻارن جي جيڪا محنت آهي اسان جا جيڪي ٻارڙا آهن اهو پنهنجو جيڪا جفاڪشي يا جيڪا به پنهنجو جيڪا جذبو آهي پنهنجو ڪانفيڊنس ڏسي سگهو ٿا توهان وزٽ ڪيو هوندو ۽ توهان نيوز وارن جي مهرباني جيڪو توهان آيا اسان جو ڪوريج ڪئي آهي thank you. This is me Kuldeep. So welcome to the Pros Public High School Mithi. This is our project Automated Fire Carbon Dioxide Extinguishing System. How does basically it works? Whenever a fire of lamp brought near it, it detects through the sensors and release CO2 which suppress the fire. So we can say that it suppress the fire automatically, immediately and safely. It can be further advanced like an alarm system. It detects by through the alarm and say people to go out when CO2 is present. Or it can be the drone system which the fire is present, the drone will go and release CO2 and suppress the fire. So basically this project will release the CO2 and suppress the fire. So we can say that this technology can protect human lives and people can protect from the fires. So how does it basically works? Whenever when a fire is brought near, it detects the sensor and releases CO2. CO2 invisible, which we cannot see, but it releases CO2 due to which fire suppressed.